Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе общество автотранспортне майӗпен газ ҫине куҫармалла. Ку енӗпе республикӑра мӗнле йывӑрлӑхсем пур тата вӗсене мӗнле татса памалла? Кун пирки Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов журналистсене каласа пачӗ. Газпа ӗҫлени тупӑшлӑрах пулнине предприятисем ӑнланса илнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫак юхӑм паян пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанать теме ҫук. Чылайӑшӗ транспорт ҫине газпа ӗҫлекен мотор лартма васкамасть-ха. Паянхи куна илсессӗн 18 автобус Чувашавтотрансра ӗҫлеҫҫӗ вӑл топливопала. Пӗр, наверное, 25 автобус пӗтӗм Чӑваш Республикипеле. Вӗсене газпала заправить тума республикӑра пӗртен-пӗр заправка пур паян Шупашкарпала Ҫӗнӗ Лапсар хушшинче. Ун мощностьне илсессӗн 500 машина суткӑра заправить тума хатӗр. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе 2020 ҫулччен пассажирсене турттаракан тата коммуналлӑ тытӑмра ӗҫлекен транспорта 30% таран газ ҫине куҫармалла. Анчах кунта хушнипе ҫеҫ пурнӑҫлама ҫук. Чи малтанах майсем кирлӗ. Калӑпӑр, заправкӑсем тумалла. Ҫакна валли ҫитес ҫул 45 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ, вунпиллӗкӗшӗ федераци бюджетӗнчен. Пӗтӗмпе илсессӗн Чӑваш Республикинче паянхи куна 250 машина метан ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Малалла вӑл вопроса пурнӑҫа кӗртме пирӗн шутпала ултӑ стационарлӑ заправка строить тумалла тата ун ҫумне модульлӗ заправкӑсем. Виҫӗ, тӑватӑ, пилӗк, вунӑ машина таран заправить тума май пулма. Ҫавӑнпа та паянхи куна тӗллевсем пысӑккӑ, ҫав тӗллевсене пирӗн пурнӑҫламалла пурте пӗрле ӗҫлесе. Транспорта газ ҫине куҫарсан налук органӗсем те ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫалтан 2020 ҫулччен кашни лаша вӑйӗ пуҫне транспорт налукӗ 20% сахалрах тытӗҫ. Укҫа перекетленинчен ытла вара ку экологишӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Газ ҫунтарни бензинпа танлаштарсан сывлӑша сахалрах варалать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.